Mae Gwasanaeth Gwella Llesiant Bwrdd Iechyd Prifysgol Cwm Taf Morgannwg, sy'n cael ei alw yn WISE, yn wasanaeth newydd arloesol, sy'n rhoi cymorth i gleifion wella iechyd cyffredinol. Fel rhan o'r gwasanaeth, mae WISE wedi gallu cynnig gweithdai i bobl gan ddefnyddio amrywiaeth o ffurfiau celfyddydol. O chwarae drymiau, ysgrifennu creadigol, y celfyddydau gwledol ac adrodd straeon. Nod y gweithdai hyn yw defnyddio dullau creadigol sy'n ysbrydoli pobl i wneud newidiadau cadarnhaol yn eu bywydau. I'r rhai sy'n mynd i'r gweithdai, mae'n gyfle gwych i ddysgu sgiliau newydd, ond hefyd i gwrdd â phobl eraill mewn sefyllfaoedd tebyg. Mae'n gyfle iddyn nhw ymlacio, cael hwyl a herio eu hunain mewn amgylchedd cyfeillgar. Mae'r rheini sydd wedi cymryd rhan hyd yma wedi bod yn fentrus ac wedi dechrau magu eu hyder yn ôl. Mae'r amrywiaeth o weithgareddau yn gwneud pobl yn fwy hyderus. Mae'r cysylltiad cymdeithasol a manteision presgripsiynau cymdeithasol wedi dod yn bwysicach fyth yn sgil Covid-19. Yn ystod y pandemig, roedd llawer o bobl yn teimlo'n ynysig, a chafodd hyn ei wneud yn waith gyda chyflerau iechyd newydd nad oeddynt yn hollol siŵr sut i'w lliwio. Mae presgripsiynau cymdeithasol yn golygu roi'r pobl hyn mewn cysylltiad â phobl o'r un anian, a dod o hyd i'r cysylltiadau hynny eto. Mewn rhai ffyrdd, mae'r celfyddydau'n weithgarwch eilradd, lle mae pobl yn defnyddio eu dwylo neu eu meddyliau. Ond yr hyn sydd bwysicaf yw bod pobl yn yr ystafell gyda'i gilydd, yn cyfnewid straeon ac yn cael sgyrsiau cefnogol pwysig.